Tamno na naman si Palaban yan. Salap-salap. Ayaw matanggal eh. Naman. Thank you, boss. Iba talaga. Lawrence and boss Dave. Thank you so much. Ayaw matanggal eh. Baka mo masama loob niyo. Palaban, oh. Yun, oh, palaban na. Nice. Palaban na yan. First bite. First bite, palaban. Uy, first Second bite. Pero first bite mo. Thank you. Palaban, oh. Mauna ka na. Palaban na yan. Thank you, Palaban! Wala yung ano pre. Yun, oh. Trademark. Thank you pa daw. Yun, oh, palaban na, oh. Ali! Yan! Ay, yung pala technique ko. Dalawang ganyan. Uy, palaban. Palaban yan, oh. Palaban. Dalawain ko na para palaban. Tingnan mo dun. Tingnan ko lang. Ang gulay, palaban niya. Ang sarap talaga, Dave. Sana maulit pa ito. Binubuli lang ako para maulit din. Ayos oh. Ayan, tagilid ka niya, part. Palit mo.